يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Цул тӀехьагӀа тахан укх лаьтта букъа тӀа Даьла динца мел воацаш волча саго бусалба дина духьал моастагӀал леладу, бусалба наха духьал, из ди леладеш болча наха духьал моастагӀал леладу. Из моастагӀал вайна бӀаргагуш да, гучахь да. Цо Дала хоам баьб Къуръан чу. Из моастагӀал хургдолаш долга. Из къематди хьакхаччалца, къематди хьаотталца из моастагӀал дӀахоадергдолаш дац. Хила дезаш да из. ХӀана аьлча, баш-баш ши тоаба я. Акхар леладар акхарна дезац. Акхар леладар акхарна дезац. Иштта Дала адам баш-баш долаш хьакхеллад. Цудухьа цӀена хӀама, бӀеха хӀама Дала дӀа-хьа къоастадаьд. ЦӀеначоа бӀехадар дезац, бӀехачоа цӀенадар дезац. Иштта додаш моастагӀал да из. Цудухьа укх лаьтта букъа тӀа Ӏа мел додаш дола цӀий, нийсача хӀаман тӀа Ӏа додаш дола цӀий. Из нийсдар наха ца дезар бахьан долаш, моастагӀаш нийсдар ца дезар бахьан долаш Ӏа ухаш цӀий да, хулаш дола зуламаш а, нийсхо наха юхатеттар бахьан долаш, къоабал ца яр бахьан долаш. Нийсхо массанахьара къоабал йича, цӀенача хӀаман, нийсача хӀаман массавар хьатӀавеача, из хӀама хургдолаш дар. Е цӀий Ӏа гӀоргдар, е зуламаш хургдар, е фусамаш хьалакхургьяр, е нах боабергбар, е маьждигаш хьалакхдергдар. МоастагӀал хургдар наха юкъе. Нах цаӀ болаш, цхьа нийсхо лелаеш хилча наха. Бакъда Дала адам баш-баш хьакхелла хилар бахьан долаш, цудухьа из моастагӀал цӀаккха дӀадаргдолаш дац, хоадергдолаш дац. Цудухьа кераста наха, мунафикъ наха дезац тахан бусалба нах тоабалар, бусалба нах цӀена хилар. Царна дезар фуд, царна ловр фуд? Бусалба нах шоай санна бӀехбенна хилар, бӀеха хилар, шоай санна кӀалбиса хилар. Шоай санна, шоай хьалан тӀа, шоаш лелаеш йолча бӀехала тӀа бусалба нах хилар. Царна Дала кийчъяь жужагӀате, иштта цу жужагӀате бусалба нах дӀачубахар лов царна. Цудухьа цар хьа мел еш йола Ӏамал, цар мел оалаш дола дош, е бусалба нах дина тӀара боахаргболаш, е бусалба нах хьалакхбергболаш, бусалба нахагахьа нийса да аьнна, е цхьа дика да-кх акхаргахьа аьнна, царна бӀаргагуш дола из дика, из хоза Ӏамал, из хозал, из царех дӀаяккха хьожаш, уж цох дӀагаьна баха хьожаш, уж бӀехалчох дӀачубига хьожаш къахьегаш ба Даьла моастагӀий. Цудухьа кераста наьха, мунафикъ наьха никъ иштта ба. Дала Къуръан чу йоах: «ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما». Шоай дегӀа безамашта тӀехьа баьза дӀаболхаш бола нах, шоай дегӀа дезаш дола хӀама, шоай дегӀа дӀалуш бола нах, шоай дегӀо хьаехаш йола харцо шоай дегӀа лоаттаеш бола нах, кераста нах, мунафикъ нах, Даьла моастагӀий. Царна фу лов? Царна лов, йоах, шо чӀоагӀа дӀатовжар, Даьла дина тӀара дӀатовжар. Шо дина тӀара дӀадерзадар лов царна. Шо нийсача наькъа тӀара дахар. Шо талар чудигар. Шо хьалакхдар. Шо керастал чудигар. Из ловш ба уж. Цудухьа цар мел еш йола Ӏамал саг дина тӀара ваккха гӀерташ, цун ди хьалакде гӀерташ, цун гӀулакх хьалакде гӀерташ. Цудухьа укх лаьтта букъа тӀа мел болаш бола кераста нахага вай хьажа, цар моастагӀалга вай хьажа, бусалба наьха фусамаш чу а баьнна, бусалба наьха фусамаш цу чура хьалакхеш латт цар. Бусалба наьха гӀулакхаш хьалакдеш латт, бусалба наьха кхалнах хьалакбеш латт, бусалба наьха дезал хьалакбеш латт. ХӀана аьлча чура Ӏа уж хьалакбича, цар дог Ӏа хьалакдича, хӀана аьлча дог тоаденна хилча, деррига дегӀ тоаденна хул, дог хьалакхинна хилча, деррига дегӀ хьалакхинна хул. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам баьб. Из дог хьалакдича, Даьлаца йолаш йола сага гаргало цар хьалхакийча, Даьлах тешар цар хьалхадича, хьалхахилар уммат. Умматах хьабоала пайда бац, уммат. Кхы Даьла дина тӀа юха хьатӀадаллалца, чӀоагӀа долаш, Дала яхаш беса хургдац, цӀаккха хургдац. ХӀана аьлча, дог чӀоагӀдар мара вац чӀоагӀа. Дог чӀоагӀа доацар ийша вар. Дегагахь ийша вар, из ийша вар. Цудухьа иштта къахьегаш ма уж. Цудухьа Дала хоам баьб. Цу дегӀа безамашта тӀехьа баьза, дӀаэтта болаш бола цу моастагӀашта лов шо геттара чӀоагӀа дина тӀара дахар, шо дӀатовжар, нийса никъ оаш битар. Цудухьа йоах Ӏаламнаха, вай цӀена хилар ловш бац шоана моастагӀий, кераста нах. Вай ламаз дар ловц. ХӀана аьлча ламаз деш вола саг цӀена саг ва. Ламаз эцар ловш бац, дезац царна. ХӀана аьлча ламаз эцар саг цӀенлу. ВаллахӀи, вай душевная чистота дий, сага дог тоадалар, дог цӀендалар, из вай дӀадаьккхача тӀехьа, дегӀа тӀехьа цӀена хул цун гӀалт, даим ламаз эца, ийдеш волча сага. Даим лувчаш волча сага, лувчар, масала, тӀера дахка дезаш, лувчар тӀера доаккхаш волча сага дегӀ цӀена хул. Кераста наха дезац. ХӀана аьлча, шоай санна во хьаж йоагӀаш, бӀеха болаш, дегаза болаш, иштта лелар лов царна бусалба нах. Иштта зина дечарна лов, вай цӀена лелар царна лац, вай шоаш санна зина дар дезаш уж ба. ДӀа нах боабечарна, массанахьара нах боабар лов, хӀана аьлча наха юкъе шоай хьакъестаргбоацаш. Керастал дечарна массанахьара керастал дар лов. БидӀат леладечарна массанахьара бидӀат леладар лов. Берзан баьнна шоай кхалнах массанахьа дӀахийца лелачарна массанахьара кхалнах иштта лелар лов, цӀена ца хилар лов. Цудухьа хӀаранена дезар фуд, ший санна саг бӀехвенна хилар. Цудухьа МуджахӀид яхаш волча табиӀинех Ӏалам сага из йоах: «الزناة يريدون أن يزني أهل الإسلام كما يزنون». Зина дечарна лов шоана, йоах, бусалба наха шоаш санна зина дар. Цу аятаца а тайжа йоах цо. Шоаш санна зина дар. БӀехбенна наьха кхалнахаца эхь-эза болаш, лелаш болча бӀехача наха лов шоаш санна шо бӀеха хилар, хьо бӀехвалар. Дала йоах кхыча метте: «ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء». Цу кераста наха лов оаш керастал дар, шоаш санна шо кераста хилар, шоаш тара шо хилар. Цу бӀехалга шоаш тара хилар. ХӀаранена деза бусалба сага кераста саг тоавалар лац лов. Тоавалар деза, деза. Пайхамара никъ ба-кх, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар укх дунен чу цо мел яьккха йолаш йола ха, пайхамарал Дала цунга доссадаьча денз, нах тоабалар ловш, нах даькъала хилар ловш, нах жожагӀатен цӀерах кӀалхарбахар ловш, иштта къахьийгад цо. Цо мел оалаш дола дош, цо хьа мел еш хинна Ӏамал Даьла ди котдергдолаш, Даьла ди дӀа-хьа доаржадолаш, Даьла ди наха къоабалдергдолаш, нах тоалургболаш. Бусалба наха иштта нах тоабалар лоа деза. Бакъда укх Даьла моастагӀаша фу лов? Акхарна хьо бӀехвалар, хьо хьалакхилар, хьо даькъаза валар. Цудухьа кераста наха цӀаккха дезар дац хьо тоавенна, хьо бусалба волаш, хьо Даьла цаӀ веш волаш, хьо цӀена волаш, Дала яхар деш волаш, маьждигаца хоттавенна волаш, ламаз деш волаш, Къуръан дешаш волаш, Даьла хьехавеш волаш, хьо тоавенна дӀаоттар цӀаккха дезар дац. Шоайга нагахьа санна низ хуле, хьо вохаве хьожаргба уж низаца. Нагахьа санна шоашта низ ца хуле, кӀалгӀолла хьона тийшаболх бе хьожаргба уж. Иштта да хьона цар хьал. МоастагӀчун хьал иштта да. Цудухьа тахан гучахь болаш бола моастагӀий бий, хьона бӀаргагуш, гучахь лелаш бола моастагӀал хиларах ба-кх, хьа мугӀарах ба яхаш, хьона юкъе хьа фусам чу багӀаш бола моастагӀий бий, хьона тийшаболх беш латташ бола моастагӀий бий, бусалба да тхо яхаш, уж хиларах ба. Цудухьа шо шоашта тара хилар лов хьона царна, йоах Дала. Дала Къуръан чу мунафикъ нах хьехабу. ХӀана аьлча мунафикъ нах кераста нах ца уж ба уж. Мунафикъ нах укхаза дукхагӀа Къуръан чу ловш вар малагӀа мунафикъ саг ва, малагӀа лицемер ва. Ший дег чу доаллаш дола керастал хьулдеш вола лицемер ва. ДукхагӀа Къуръан чу Дала хьехабаь болаш бола мунафикъ нах кераста нах ба уж. Бусалба да тхо аьнна дӀаэттаб уж. Гучахь цар хьаеш йола Ӏамал, бусалба динца тоам беш йола Ӏамал, бакъда цар дег чу доаллар керастал да. Кхоана къематдийнахьа эггара шогагӀа дола, эггара халагӀа дола, эггара лохагӀа дола, лохагӀа йола моттиг хургья царна жожагӀатен чу, эггара халагӀа дола Ӏазап хургда. ХӀана аьлча, цар деш дола зулам, цар деш дола зе доккха хилар бахьан долаш. «المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض», йоах Дала. Мунафикъ нах, мунафикъ маӀа нах, иштта мунафикъ болаш бола кхалнах, царех цхьаццабараш вокхачар новкъостий ба хьона, цаӀ уж ба хьона уж, йоах Дала. ЦаӀ уж. Цхьа дакъа да хьона из. Мунафикъ кхалнах, мунафикъ маӀа нах. ХӀана ба уж цаӀ уж? ХӀана аьлча цар хьаеш йола Ӏамал, Цхьа Ӏамал цар хьайар бахьан долаш. Ца уж маца хул нах цхьан хӀаман тӀа уж хьатӀабаьккхача. Бусалба нах, бусалба наьха уммат, цхьа уммат да хӀана оал вай, бусалба наьха умматах? Цхьа уммат да оал, вай цхьан хӀаман тӀа хьатӀадаккхар бахьан долаш. Вай Даьла цаӀ вар бахьан долаш. لا إله إلا الله яхаш дола дешо, вай юкъе барт бар бахьан долаш. Вайх цаӀ уж дар бахьан долаш. Цудухьа цхьа уммат да оал. لا إله إلا الله, كلمة التوحيد, цун гонахьа вӀашагӀкхийтта, цун гонахьа гулденнад вай дерригаш. Цудухьа цхьа уммат да. Мунафикъ нах цхьан бӀехача хӀаман гонахьа гулбеннаб. Цхьа Ӏамал я цар массанена хьежар. Иштта кераста нах. Цудухьа Дала кераста бараш, мунафикъ нах цаӀ уж ба аьнна хоам баьб царех. يأمرون بالمنكر, водар де оал цар. Дикадар де оалаш бац шоана, водар де оал цар. Масала, да, керастал де хьона. Хьа тахан керастал де хьона яхаш дукха нах бийца, бусалба нах, бусалба наха да тхо яхаш. Даьла воацачунга кхайка яхаш дукха нах бийца. Тахан Даьла воацаш бусалба волаш вола саго, لا إله إلا الله яхаш дола дош, из дӀаоалаш волча саго, цу дешах тешаш волча саго, Даьла воацачунга кхайка яхар дий, Даьла воацачунна Ӏибадат де яхар дий, Даьла воацачунна болх тӀабехка яхар дий, е керастал де яхар дий, Даьла Къуръано лакхагӀа хӀама да яхар дий, яхар дац. Яхар дац. لا إله إلا الله яхаш дола дош, хӀара дийнахьа цу дешах теша-теша, цу дешо фу йоах хой? ДӀаоалаш волча саго, сага мотт цӀаккха дӀакӀалтарбаргбац, хӀана аьлча цун мотт бухьаргбац, цун дог кхераш хургда, سبحان الله. Цул доккхагӀа къа дац, цул доккхагӀа зулам дац. Со хьакхелла волаш волча, со кхоабаш, со кхевеш, са хӀама лорадеш волаш волча цу Даьла бокъонгахьа аз деш дола зуламал доккхагӀа зулам дац аьнна, цох кхераргва из, цох юхакхетаргва из. Цун мотт цӀаккха дӀакӀалтарбаргбац из дош аларна тӀа. Цудухьа يأمرون بالمنكر, водар де оал цар. Зина де яхараш уж ба хьона, иллеш ашараш ладувгӀа яхараш уж ба хьона, къаракъ мела яхараш уж ба хьона, лийриг тувса яхараш уж ба хьона. Нах, бусалба нах, царга ди ма леладайта яхараш уж ба хьона, бусалба нах боабе яхараш уж ба хьона, маьждигаш дӀакъовла деза вай яхараш уж ба хьона, бусалба нах хьалакбераш уж ба хьона. ЦӀена мел долаш дола гӀулакх хьалакдаьраш уж ба хьона. وينهون عن المعروف, дикадар ма де оал цар. Ламаз ма де оал. Зина де хьона, салаӀа хьона, сакъерда хьона, халхавала хьона, фат тоха хьона. КӀезига салоӀам хила беза, кӀезига развеяться де деза, цхьаннахьа море тӀа вахе салаӀа хьона аьнна, оалаш уж ба хьона. Маьждиге хьачувола оал цар, маьждиге ваха кхувргдахьа ха я хьона. КӀезига къона волча хана кӀезига салаӀа деза. Къонах салоӀаш хила веза, тохаш хила веза, йоаккхаш хила веза. Дукха баш-баш къамаьл дика деций? Цудухьа иштта къамаьл дергда хьона цар. Бакъда цар дикадар де оал цо аьлча, даим нахьи деш, цун духьал инкарло еш хургба хьона уж. Масала, кхалсаго форма тӀаювха йоал цо аьлча, форма тӀа ма ювха яхаш хургба хьона уж. Кхалсаго сай дегӀ дӀахьулде йоал цо, Дала яхача беса аьлча, ма хьулде яхаргда хьона цар. Вай мехка хӀанз а тӀехьа уж нах болаш ба-кх. Цу хьиджаб яхаш дола духарца моастагӀал деш бола нах хӀанз а тӀехьа болаш ба. Хьалла динца дакъа доацаш нах ба царех цхьаццабараш. Хьалла динца дакъа доацаш. ХӀана аьлча цар деш дола къамаьл Даьла бокъонгахьа. Нах АллахӀа дарже оттабеш нах ба-кх. АллахӀа дарже. سبحان الله. Нах Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дарже лакхагӀа цхьаццаболаш бола нах оттабеш нах. Цхьаккха шеко йоацаш кераста нах ба уж. Динца дакъа дола нах бац уж. Динах дӀахаьда нах ба уж. ХӀана аьлча царех бусалба нах ба ала йиш яц. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله яха шахӀадат кхетадеш нах бац уж. ШахӀадат кхетадеш воацар бусалба хилац. ХӀана аьлча бусалба дин чу хьо хьачувоаккхаш йола ниӀ хьаеларна духьа لا إله إلا الله محمد رسول الله яхаш ши шахӀадат да. Ӏа ца кхетадеш хилча, духьа дӀачудехкар пайда дац. Цудухьа оалаш хиннад Ӏаламнаха: хӀара духьа цергаш я хьаягӀаш. Из Ӏа духьа цергаш йоацаш йола духьа дӀачуделча, хьаеларг мишта я цу ниӀ? Еларгьяц. Еларгьяц. Цудухьа дӀа а дихьа, тоадайта дезаш хул-кх ший йоагӀача церг, зубчикаш Ӏа дӀа ца оттийча, духьа хьаелац ниӀ. Иштта لا إله إلا الله яхаш долча дешан духьа, цу духьагӀа цергаш хила еза хьона. Уж цергаш я хьона цу дешан маӀан кхетадар, цу дешо саго яхар дар, цу дешо хьадехаш дола хӀама Ӏа лорадар, цо лорале яхаш долча хӀамах хьо лоравалар, из дош хьона дукха дезар, из дош Ӏа дездар, из дош кхетадаь волаш вола саго цӀаккха уж нах лаьтта букъа тӀа лелаш дола халкъ, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, Даьла дарже мишта да, Даьла Элчан дарже. Тем более оттарг мишта да саго. Цудухьа форма тӀа ма ювха яхаш, цох нахьи деш нах ба. Форма тӀайийха болаш бола наха зулам деш, цу нахаца гаргало хедеш тӀа нах ба вай мехка тахан тӀа. ويقبضون أيديهم, хьажал, цу мунафикъ наха шоай кулгаш юхадетт йоах. Рузкъа дӀадала тугаш бац, е иштта латташ хул, е киса Ӏочудехк цар. Ну, киса Ӏочуделча сага киса хьаарадоаккхаш хӀама ма хулий, хила киса чукхийдеш лелца хӀама дала воал кхер аьнна уйла ма йой. Яц, цар Ӏочуделла кулг кхы хьаарадоаккхац. Шоай маслахьате мара. Бусалба дина маслахьате сагӀа дала деза, закат дӀадала деза, мискача нахага хьажа деза шо, маьждигашка хьажа деза шо аьлча, цар кисаш дӀакъайла хул. Цудухьа шоай кулгаш юхадетт цар. نسوا الله فنسيهم. АллахӀ вицвир цар, АллахӀ витар цар, Даьла де дитар цар, Даьла динца бараш. فنسيهم. Далла бицбалараш, Дала битараш, бицбалар яхар фуд, Дала битараш, хьал теркал ца беш. Шоай хьалхаларча чухьа, цу декъазалла чухьа битар кхы Дала. إن المنافقين هم الفاسقون, боккъал мунафикъ нах, уж ба-кх хьона бӀеха нах. Уж мара бац хьона бӀеха нах, йоах Дала. БӀеха бараш, хьалхашкахиннараш, декъаза баьннараш, нах толхабелаш, тӀабераш, наха гаргалонаш шоашта хоаде езараш, уж ба хьона. Уж бац хьона нахаца гаргалонаш хеде езараш. Нах дӀахедабе безараш, нах дӀагаьнабаха безараш. Хьо хьа ца вагӀе, оаха яхача тӀа, оаха дӀахоадавергва хьо. Хьа ер ца дой, оаха дӀахоадавергва хьо. Иштта бӀеха нах ба-кх вай мехка хӀанз а тӀехьа лелаш. ХӀанз а тӀехьа. ДӀа далар цхьацца долаш дола, цхьа нах ца кхетадеш дола хаттараш. Форум тӀаювхар бахьан долаш, хӀанз а тӀехьа кхалнах дӀахедабеш нах ба вай мехка. Къуръан Дала яхача беса дешар бахьан долаш, Къуръан хьа иштта деша аьнна дӀахедабеш нах ба. Къуръан хийца, хӀанзалца Къуръан хийца баьгӀа бий ераш. Нах кхестабеш. Цхьа бӀеха масех саг вӀашагӀкхийтта, банд. Наха зуламаш деш, нах кхестабеш, нахага бала бахьаш. Вайл чӀоагӀа цхьа саг вац, вай Дала хьакъоастадаь нах да вай. Дала Жабраил малик Ӏочухьашта, гӀалгӀай мехка вай мара кхы бусалба саг коравензар, эгӀа мел бисараш. Даьлах баьнна нах бар, вай избранный нах да, Дала ялсмален чу дӀачугӀоргда аьнна, хоам баь нах да, валлахӀи, бӀеха хӀама вай хьадой, вай безам болаш нах боабергба вай, хӀама лочкъаергья вай, наха зулам дергда вай, зина дергда вай, бӀеха дац, валлахӀи, вай бӀеха хӀама хьадой, вай кӀалхардолаш да, кӀалхардоахаш да. Цхьанне дӀатӀаийцад вай. Билет хьаденнад вайна яхаш, уж къамаьлаш деш, нах кхестабеш, нах буаш, хӀана аьлча нах буаргболаш. Нах баа атта ма дий дийца. Цхьа святой сага цхьа хӀама аьннад аьнначул тӀехьагӀа дукха мел болаш бола нах цох тийша-тийша дӀаутт. Я, цхьанне хьаькъало къоабалдергдоацаш дола хӀамах тӀехьа нах тийша дӀаутт. СубхьаналлахӀ. Кераста нах тӀехьа цецбувлаш, белаш болча хӀамах дий. Ай, вӀаштӀехьадоалаш нах дий, укх хӀамах мишта тийша. Укх хӀамах мишта тийшача ваь. Кераста нах тӀехьа цецбувлаш болча хӀамах нах тийша-тийша дӀаутт. Я, цхьанне святой саго аьннадар аьлча. Нахагара ахча даккха атта, нах баа атта, нах зулама чу къовса атта. Цудухьа иштта наха зулам деш нах лелаб, хӀанз а тӀехьа лелаш ба. ДӀахо Дала йоах цу мунафикъ наха, йоах, динца моастагӀал деш болча мунафикъ наха: «وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار». Дала чӀоагӀо ма яьй хьона. Мунафикъ болаш болча маӀача наха, мунафикъ болаш болча кхалнаха, кераста наха. Цу кхаь тоабан, кхо тоаба, ши тоаба, мунафикъ нах, кераста нах. Царна Дала чӀоагӀо ма яьй. Сенна чӀоагӀо яьй Дала? «نار جهنم خالدين فيها». ЖожагӀатен чухь цӀи хургма я цу наха, цу чухь даим хургма ба уж. СубхьаналлахӀ, чӀоагӀа чӀоагӀо ма яьй ер. Укхох цхьа кӀеззига мукъагӀа ший бусалба хеташ волча сага дий, чӀоагӀа кхераме къамаьл да ер. Дала чӀоагӀо ма яьй, жожагӀатен цӀи хургма я аьнна. ДӀа адамо, хьо чуволларгва, цхьа 20 шу хатогӀаргья хьона аьлча, унзара ма болий ераш. Масала, Ӏаьдал ва, набахте чуволларгва, цхьа 20 шу хатогӀаргья хьона аьлча, хӀанз вай уж бувцаш бола, уж зуламхой бий, динца, дина духьал моастагӀал леладеш, вай бувцаш бола хьиджаб тӀайийхараш дӀахедабеш, Къуръан Дала яхача беса деша дезараш дӀахедабеш, динца моастагӀал деш, керастал ца мел дерчунца моастагӀал леладеш бола нах бий, дӀа саго, цхьа 20 шу хатогӀаргья хьона, масала, 30 шу хатогӀаргья хьона, ер хургда хьона, е хьогара фусам дӀайоаккхаргья аьлча, бокъонца дий, е деррига дуне дий, шоаш духьал даьннача санна, деррига шоай мел дола зӀамига кӀалдисача санна дий, шоаш фу де да ца ховш, готта бале, мишта цу чура хьаарабаргба хьо, мишта кӀалхарбаргба хьо яхаш, иштта цу хьале хьайре хул уж. Тахан Дала даим хургья яхаш йола жожагӀатен цӀи. Цу чухь долаш дола Ӏазап тахан укх дунен чухь цхьанне саго лайна Ӏазап дац, цхьанне саго Ӏайша Ӏазап дац, цу чура Ӏазап наха кхетаде ма дац. Цу чура Ӏазап кхетаде могаш ма дац наха. ХӀана аьлча, цу чу хьо дӀачукхессача, цу чу хургдолаш дола Ӏазап укх дунен чухь, укх дунен чухь мел долаш дола Ӏазап хьагулдеш тӀехьа, цу чу долаш дола Ӏазап описать де лургдац. Кхетаде дац саго. Цу чу дӀачувахача мара. АллахӀа лорадолда вай цох. Цудухьа укх наха Дала Е Ӏазап кийчдаьд. هي حسبهم, из кхоачам ба хьона царна, йоах. Из жожагӀате цу Даьла моастагӀаша кхоачам ба хьона. ولعنهم الله, Даьлагара наӀалт да хьона цу наха. ولهم عذاب مقيم, цу жожагӀатен чухьа Ӏазап хургда хьона. Цу Ӏазап чура цӀаккха, цу Ӏазапаца арабовлийтаргбоацаш, цу Ӏазапо уж хьалакбе болаш. Дала цу мунафикъ наха, цу Даьла моастагӀаша фу оал? Шоаш моллагӀа хьаеш йолаш йолча Ӏамал хьайича дале, е из Ӏамал хьаелахь, цар оалаш дар даим: тхо дика деш да, тхо дика нах да, тхо эггара дикагӀдараш тхо да. Ай, водар ловш дац тхо, оал цар. Ӏа царга ладийгӀача, моллагӀа цхьа бӀехача сага Ӏа ладийгӀаре, то же самое, хьиджабаш тӀа ма юха кхалнахага, ламазаш ма де, марха ма кхаба, Дала яхаш беса, Къуръан ма деша, Дала яхаш беса, суннат ма леладе, бусалба ди ма леладе яхаш болча нахага Ӏа ладийгӀача, хьо цар цӀа Ӏа а хайна, Ӏа царга ладийгӀача, вон цар хьадеш дола къамаьл, валлахӀи, тхол дикагӀа нах ма дац, тхо нахаца ма да, бусалба нах дукха безаш ма да, вай тха бусалба болча Дала дукха воагӀа хьо. Фу деш ва хьо? Мишта да хьа хьал? Мишта да хьа магар? Яьле, бокъонца дий, субхьаналлахӀ, укх хьадеш долча къамаьлга ладийгӀача, е деррига ди дӀалоаттадеш вар е ва-кх. Укх деррига дина маслахьат, бусалба наьха маслахьат лорадеш хиннар е ва-кх аьнна, хьона хетаргдолаш беса къамаьл хьадукх цо. Цудухьа йоах Дала: وإذا قيل لهم, царга аьлча: لا تفسدوا في الأرض, укх лаьтта букъа тӀа бохам ма бе аьлча, харцо дӀа-хьа ма йоаржае, наха зуламаш ма де, нах бита, нахага ди леладайта, нахаца бусалба ди бахьан долаш гаргалонаш ма хеде аьлча, нах ма боабе, нах хьалак ма бе. قالوا إنما نحن مصلحون. Цар оал: боккъал тхо дикадар деш мара дац. Ай, зулам деш мишта да тхо? Наоборот, дикадар доаржадеш наха юкъе, нах тоабе гӀерташ, нах тоабе хьожаш ма дий тхо, оал цар. ألا إنهم هم المفسدون. ДӀахалда, йоах Дала, боккъал уж ба хьона, йоах, бохам беш бола нах. Нах укх лаьтта букъа тӀа бохам дӀа-хьа боаржабеш бола нах. Нах хьалакбеш бола, бусалба ди хьалакдеш бола нах. Даьла дина духьал баьннараш, Даьлаца товс беннараш уж ба хьона. ولكن لا يشعرون, бакъда царна, цар из кхета ма дац, царна из ха ма хац, царна хетац хьона. Шоаш тховшка хьалелараш ба цацабараш. Цу наха лов-кх укх лаьтта букъа тӀа мел волаш волча моастагӀчоа лов-кх тахан. Бусалба наха юкъе, бусалба да тхо яхаш, мунафикъаш болаш латташ бола нах уж бале, вешта ослий болаш бола кераста нах уж бале, масала, Палестине мехка доаллаш дола хьал вайна бӀаргагуш ма дий, сектор Газе, цу жугташа, Даьла моастагӀаша, бусалба наха духьал леладеш дола моастагӀал вайна бӀаргагуш да. Из моастагӀал дац цхьан тоабан духьал леладеш моастагӀал мишта дац. Бусалба наха духьал, бусалба дина духьал, идеологически шоай моастагӀал да-кх. Бусалба ди дохаде аьнна, бусалба ди хьалакде аьнна, бусалба нах истребить бе аьнна, укх лаьтта букъа тӀа ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош, из дош дӀаяхаш бола нах хургбоацаш. Из ма дий царна дезар. Ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош Дала вайна далар дезаш бац уж. Тхьовра вай ма аллара, шоаш санна, шоаш тара хилар ловш ба уж. БӀех бан бийш, иштта вай бӀех далар ловш ба уж. Вай хьалакхилар ловш ба уж. ХьагӀ я царга. ХьагӀ хьо тоавенначул тӀехьагӀа, хьо цӀенвенначул, хьо цӀена волаш, хоза волаш, хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа хьога хьагӀ я отташ. Бакъда тоабал йиш йолаш бар уж, ну царна дезац. Тоабалар деза царна. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Шоай метташца, шоай багенашца Даьла нур дӀадоаде гӀерт хьона уж. Даьла сердало, Даьла ди доаде гӀерт хьона уж. Даьла къамаьл кӀалдита гӀерт хьона уж. Цун лар укх лаьтта букъа тӀара дӀаяккха гӀерт хьона уж. Бакъда Дала фу йоах: ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Кераста наха из ца дезе, Дала ший нур дӀачакхдоаккхаргдолаш да хьона, ший ди дӀаоттаергдолаш да хьона, ший ди котдоаккхаргдолаш да хьона, ший ди леладераш котбоахаргболаш ба хьона, уж чӀоагӀбергба хьона. Даьла чӀоагӀонах тешаш вола саг, из чӀоагӀа хила веза. Из шек хила йиш яц. Бусалба саг Дала ший ди котдоаккхаргдолаш хиларгахьа чӀоагӀа хила веза цу къамаьлагахьа, цу къамаьла тӀехьа чӀоагӀа волаш латта веза, цӀаккха шек вала йиш яц. Бусалба нах кӀалбисе, кӀал ца бисе, хӀана, къаьстта бусалба нах кӀалбисача хана бусалба нах шек булут. Тахан цу сектор Газе доаллаш дола хӀама бӀаргагуш, чӀоагӀа хала хӀама да из. Бакъда чӀоагӀа къизал я цу Даьла моастагӀаша бусалба наха духьал лелаеш яр. ЧӀоагӀа моастагӀал да цар духьал леладеш дар. Тахан царех зӀамига бар, воккха вар, из бӀехал дий, Дала чу елла. Боабе беза йоах цар, вайгаш истребить бе беза. Из къизал я цар дегамашкахь йоаллаш яр. Дала Къуръан чу хоам баь йолаш йола къизал я из. Тахан из деррига хӀама бӀаргагуш, хӀара дийнахьа доадеш латташ дола бераш, боабеш латташ бола кхалнах бӀаргагуш, хала ма дий из. Тахан бусалба сага дега хала да из. Из хӀама бӀаргагуш, царна дӀадийца цхьаккха новкъостал доацаш, Даьлагара уж бехар, Даьлага кхайкар, вешта дӀахо, хьай аьттув болаш дола кхыдола бахьан хьадарал совгӀа, кхы царна дӀаде гӀо а доацаш, вагӀаш волча, дӀа гаьнара бӀарахьежаш вола бусалба сага хала да из. Хала деза. Из хала ца хеташ вола саг бусалба нахаца дакъа долаш вац. Из хала ца хеташ вола сага дог хьалакхинна дог да, къарто санна чӀоагӀденна дог да. Из хала хета деза, из новкъа хила деза, бусалба нахаца хила веза бусалба саг. Укх лаьтта букъ тӀа моллагӀча бусалба сага гӀайгӀа кхаьчача, бала кхаьчача, хало кхаьчача, хьо царца веце, бусалба нахах вац хьо. Бе дац. Палестине боабеш лахь бусалба нах уж бале, Сире боабеш лахь бусалба нах бале, кхычахьа боабеш лахь, Африке боабеш лахь бусалба нах бале, Китае боабеш лахь бусалба нах бале, моллагӀча мехка боабеш латт, е хьалакбеш латташ, е ди ца леладеш, царга бала бахьаш, е чубехкаш, е таӀазар деш, уж бусалба нах миччахьа мара уж ца хиларах, хьо царца веце, бусалба нахах вац. ХӀана аьлча Дала ца уж да аьннад вайга. Дала ца уж да йоах вайга. لا إله إلا الله мел яхаш вола саг, Даьла цаӀ мел ваь волаш вола саг, цунга гӀайгӀа кхаьчача хьога гӀайгӀа хила еза, гӀайгӀа хила еза. Цунга гӀадвахар кхаьчача хьо а гӀадваха хила веза. Иштта да бусалба наьха хьал, цхьа дегӀ санна да вай. Тахан из еррига къизал бӀаргагуш, из хало бӀаргагуш, хила бусалба наьха дог дала, субхьаналлахӀ. Фу де дир цар из? Фу де духьал белараш? Ма дукха адам доадеш латт, ма дукха нах хьалакбеш латт. Иштта хила йиш яц бусалба сага йиълагӀа. АлхьамдулиллахӀ. Уж тахан фу аьннад? Пайхамара фу йоах, صلى الله عليه وسلم? Царех веннар, цу Даьла моастагӀех веннар, уж жожагӀате ва. Котваьннавий из? Ваьнна вац. Тахан дийна а волаш, цо, масала, бусалба саг вийнав аьнна, котваьннав из. Из котале. Цох котвалар хет наха. Котваьнна вац. Котваьннав Даьла динца вар. Котваьннар ва ялсмален чу Дала дӀачувахийтар. Юхе мел висар ийша. Тахан укх дунен чу дийна висе, е деррига лаьтта цо шийна доалахьа дой, ФирӀавна кара дукха хӀама хиннадеций? Хиннад. Котваьннавий ФирӀавн? Ваьнна вац. ФирӀавнах фу даьд Дала? Хьалакваь, ше волча беса ший эскарца хьалакваь, дӀаваьккхав. Масех шера со Даьла ва яхаш, укх лаьтта букъ тӀа, лаьтта волаш вола саг, цхьан дийнахьа Дала цун мел дола хӀама дохадаь дӀадаьккхад. Из котале. Цох оал котвалар. Котваьннар ва бусалба динца вар. Котваьннар ва, шозза котвалар кхаьчад, из дийна вале, из венна вале, бусалба динца волаш, цу моастагӀчоа духьал латачун. Цудухьа царех веннар жожагӀате ва йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Вайх веннар ялсмале ва. Доккха хӀама дийца, алхьамдулиллахӀ, уж даькъала хиннаб. Цига дӀакхелха долаш дола бераш, кхалнах, боккхий нах, тӀом беш бола нах а, цу моастагӀаша боабаь болаш бола нах а, иншааллахӀ, Даьлагара шахӀадат дарж кхаьчад царна. Из доккха дарж да. Бакъда уж Даьла моастагӀий, цар дегашка Дала кхерам чубеллаб, уж даже тӀом бе тӀехьа бухьаш бац. ДӀа гаьнара дий хӀамаш чуетта мара. Ракеташ Ӏочуетташ, наьха фусамаш, Алла тӀемаца дагӀа доацаш бола кхалнах, бераш доадарал совгӀа кхы цар. Кхы вешта хьона хьадухьал ваьнна, е хьона хӀама тохе. Иштта ба-кх Даьла моастагӀий, массанахьа бараш иштта беце. Хьадухьал ваьнна, хьона духьал латаргва со аьнна, более да, один на один. ХьатӀавала аьлча, царех вац. Иштта денал дац царгахьа, бахьац уж. ХӀана аьлча, цар дегашка кхерам боал. Царна дезаре дуне да, валар ловш бац уж. ХӀана бусалба саг валча, Даьлагара ялсмаленга сатувс цо, Даьла къахетамга сатувс. А цунна сатувса хӀама дац. Цунга хӀама дац кхы дӀахо, е дуне мара хӀама дац. Цудухьа е дуне дӀахецар ловш вац. Цудухьа лата вухьаргвац хьона из, вала вухьаргвац хьона из. Цун хьал иштта да. Цудухьа котале бусалба наха кхоачаргйолаш я шоана. Цудухьа Даьла чӀоагӀонгахьа шек хила йиш яц, ва бусалба нах. Дала бусалба нах котбоахаргба, Дала бусалба нах даькъала бергба, Дала бусалба нах чӀоагӀбергба. Цудухьа Дала ший нур кераста наха из ца лой, ца дезе, дӀачакхдоаккхаргдолаш да. Цига болаш бола бусалба нах Дала котбоахаргба, иншааллахӀ. Пайхамара уммат, صلى الله عليه وسلم, Дала котдоаккхаргда. Нийсхо лелаеш бола нах Дала котбоахаргба, уж чӀоагӀбергба, уж цар болх Дала хьалбоаккхаргба. ХӀана аьлча Даьла дош, из дӀахьош бола нах, Даьла дош леладе гӀерташ бола нах, Даьла дешан сий деш бола нах, Даьла дош дездеш бола нах, уж чӀоагӀба, уж лакхба, уж котба. Дала чӀоагӀо я из, цох вай тешаш да. Цунца вай, цу чӀоагӀонца вай хуле, Дала вай хӀама кӀалдутаргдац. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа кераста наха фу оал йоах Дала? Цу кераста нахага дӀаала йоах вайга Дала: قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. ДӀаала йоах: хьажал, тхогахьа хьежаш да-кх, хьежаш бахаш кераста нах, наблюдать деш, кераста нах, моастагӀий. Шин диках цхьа дика тхога кхачар, цунга хьежаш дий шо? Шин диках цхьа дика тхога кхачарга хьежаш дий шо? МалагӀа ши дика да? Масала, бусалба нах, хӀанз тахан цу сектор Газе болаш бола бусалба нах цу жугташта духьал латаш ба. Уж хьежаш ба. Шин диках цхьа дика царга кхачар хьежаш дий шо, аьнна дӀаала йоах царга. МалагӀа ши дика да? Цар цхьа дика да валар тхога кхачар, шахӀадат, Даьла наькъа тӀа гӀазоте долаш, Даьла дош лакхдаккхар духьа, Даьла ди котдаккхар духьа, бусалба наьха хӀама лорадар духьа, бусалба наьха цӀий лорадар духьа, бусалба наьха лаьтта лорадар духьа, шоана духьал латаш дола тхо, нагахьа санна укх наькъа тӀа тхо дӀакхалхе, тхо Дала дӀаэце, тхона Дала шахӀадат лургда. АлхьамдулиллахӀ, даькъала хила. Из дика да тхога кхачар. Доккха дика да из. Цунга хьежаш дий шо? Е Дала тхо шоашта тӀа котдахарга хьежаш да шо? Укх дунен чу тхо дийна а долаш, тхо котдаьнна долаш, е цунга хьежаш да шо? ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا. Бакъда йоах, тхо хьежаш ма да йоах, шуга Дала, е шоана Дала Ӏазап дайталга. Шо-м хьежаш ма дий йоах, шин диках тхога цхьа дика кхачарга хьежаш да шо. Тхо шуга, тхо хьежаш да йоах, шоана Дала Ӏазап доссадарга хьежаш да тхо. Е Дала ший Ӏазап дайтар, шийгара Ӏазап, е тха кулгашта Дала шо хьалакдарга хьежаш да тхо. Оаха шун зулам юхасоцадарга хьежаш да тхо. Иштта да бусалба наьха хьал. Иштта дӀаала йоах Дала. فتربصوا, шо хьежалда, ва Даьла моастагӀий, إنا معكم متربصون, тхо а хьежаш да шоана йоах. Тхо а хьежаш да шоана. Шо хьежалда тхога кхоачаргдолаш долча дикага. Тхо хьеж шоана шуга кхоачаргдолаш долча таӀазарга, шуга кхоачаргдолаш долча Ӏазапага Даьлагара. Тхо цунга хьежаш да шоана. Тхо Даьла чӀоагӀонах тешаш да шоана. Цудухьа укх Даьла моастагӀашта акхарна дезац вай тоадалар, вай даькъала хилар, вай цӀена Ӏамал лелаяр, вай цӀена хилар. Цудухьа жугташта деза дац Дала вайна амин яха дош далар. Ламаз деча хана имамо Фатихьа дийша ваьлча, амин оал-кх вай массанена цхьана. Из амин яхаш дола дош. Вай амин, малейкий амин цхьана вӀашагӀдеча, цхьан нагахьа санна цхьан хана чухь из дожае, Дала вай къинош гешт деш, иззал дика даьд-кх вайна Дала. Цкъа амин аларца доккха дика деций, субхьаналлахӀ, боккха маьл беций. Цхьаннахьа ваха везаш вац хьо, цхьаннахьа чу а ухаш, хьанехк даьр, веха со Даьлагара гешт дар деха, е къинойх ӀацӀенве со яха дезаш вац хьо. Хьажал, ламаз деча хана амин Ӏа аларца Дала къинойх ӀацӀенвеш ва-кх хьо, субхьаналлахӀ, доккха хӀама деций. Дала рузба ламаз деннад вайна. Из дезаш бац. Цу тӀа хьагӀ еш ба жугтий вайца. Дала вошал делад вайна юкъе. Вошал, малагӀа вошал да вайна юкъе Дала делар? Дег чура хьай бусалба воша, бусалба саг хьона дукха везаш дола вошал да. ДӀа дунен маслахьат, дунен пайда бахьан долаш. Дег чура хьона из дукха везаш. Из кӀалвисача хьона новкъа долаш. Из даькъала хилча хьона дика хеташ. Иштта вошал делад вай дегашкахь Дала. Цу хӀаман тӀа хьагӀ еш ба уж, хӀана аьлча царна юкъе дац из хӀама. Вай кхалнах цӀена хилара тӀа хьагӀ еш ба уж. Цар кхалнах цӀена бац. Цудухьа хьагӀ еш ба уж. Вай Къуръан дешара тӀа хьагӀ еш ба уж. ХӀана аьлча царна магац иштта вай санна Къуръан деша. Царна денна дац Дала. Цудухьа вай хьа мел еш йолча дикача Ӏамала тӀа хьагӀ еш ба-кх уж. Цудухьа ود كثير من أهل الكتاب. Дукха болаш бола цу ахӀлул-китабах, жугтий, цу христианех, царна лов-кх хьона йоах: لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. Шо кераста долаш юхадерзадар лов хьона царна, шо дина тӀара дахар. ХӀана лов царна из? حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Бакъдолаш дола хӀама шоашта гучадаьнначул тӀехьагӀа цар хьагӀ яр бахьан долаш, шуга хьагӀ ю цар. Шоана деннача дикан тӀа хьагӀ еш ба уж. Цудухьа шо дохадар, шо дина тӀара далар ловш ба хьона уж. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. Шун Даьлагара шуга дика кхача ловш бац хьона. Даьлаца ширкал дераш, иштта Дала шоашта китаб денна долаш бола уж ахӀлой, жугтий, христианаш, цу кераста наха, цу Даьла моастагӀашта, цу мунафикъ наха, царна дезац, царна лац Даьлагара шоана дика кхачар, шун хӀама тоадалар, Шо даькъала хилар. Бакъда Дала фу йоах: «والله يختص برحمته من يشاء». АллахӀа ший къахетам ший лайнера хьакъоастабу. Дала ший лайначоа къахетам бу. Ший камаьршал гучайоаккх цунгахьа. Дала из котвоаккх, Дала из даькъала ву, Дала из чӀоагӀа ву, Дала дуненгахьа цунна рузкъ дала тарлу. Дала из цӀена ву. Хьажал, АллахӀа ший лайнера хьакъоаставу. Бакъда царга кхаьча яц камаьршал, из дика царга кхаьча дац. «والله ذو الفضل العظيم», АллахӀ камаьршалан, йоккхача камаьршалан Даьла ва-кх шоана, цун да ва-кх шоана. Цар хьагӀ яр бахьан, иштта Дала белгалдоаккх: «ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم». Дала Ӏодоссадаь дола хӀама дезаш бараш, Даьла къамаьл, Даьла Къуръан дезаш бараш, цудухьа шуга хьагӀ йора цар, шун хӀама дӀа а тетт цар, шоана духьал моастагӀал ду цар. Из ца дезар бахьан долаш царна, Даьла ди ца дезар бахьан, шоаш хьа мел яь Ӏамал йохаяр цар. Зерга Ӏамал ехар цар. Цудухьа тахан динца боацаш, Дала яхар деш боацаш, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, никъ бита-бита, Дала йоах аьлча, Къуръан чу Дала хоам баьб вайга аьлча, Даьла нийсача дина тӀа, Дала Ӏодоссадаь дола нийсача дина тӀа хьа ца воагӀаш вола саг, из къоабал ца деш вола саг, шийна бакъдар гуш даьлча, жугташта тара ва из цӀерчо. ХӀана аьлча жугтий бакъдар шоашта гуш даьнначул тӀехьагӀа моастагӀал деш ба, ца из да, шоллагӀдар цунна духьал моастагӀал деш, из гоама долаш, цунна духьал ваьнна волаш вола саг. Цо хьа мел яь йола Ӏамал еха я, цо мел тийна дола сагӀа деха да. Цо хьажол даь дале, марха кхаьба дале, Къуръан дийша дале, деррига хӀама деха да. Кхоана къематдийнахьа цунна цох хьабала пайда бац. Даьла динца воацаш волча сага хьабала пайда бац. ХӀана аьлча Далла ловр фуд, хьо шийна мутӀахьа хилар да, цо яхар Ӏа дар да, хьайна бакъахьа хеташ берш, хьайна дезаш берш Ӏа де леладар дац. Дала Къуръан Ӏодоссадаьд цунца хьо вахаргволаш, бусалба наьха закон да. Бусалба наха никъ ба Къуръан чу. Дала пайхамар вайтав, صلى الله عليه وسلم, Къуръан хьона цо хьабелгалдоаккхаргдолаш, мишта леладе деза Къуръан, мишта кхетаде деза белгалдоаккхаргдолаш Дала пайхамар вайтав, صلى الله عليه وسلم. Цунна тӀехьа дӀа ца водаш вола саг, цо яхар деш воацаш вола саг, цун хӀама деха да, цун хӀама хьалакхинна да. Цудухьа цар Ӏамал ехар хьона, йоах. Цудухьа бусалба сага кхы никъ бац хьона, Даьла амар Ӏодессача, цу амара мутӀахьа хиларал цо кхы никъ бац хьона. «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة». Даьлаца иман диллача маӀача сага, Даьлах тешаш волча маӀача сага. Хьажал, Даьлах тешаш волча маӀача сага. Хьажал, Дала Ӏодоссадаь долаш дола хӀама, из юхадетташ вола саг, из къоабал деш воацаш вола саг. Ай, Къуръан чу доагӀа яр аьнна, Къуръан Ӏа а дешаш, Къуръан тӀара аят Ӏа а дешача хана из къоабал деш воацаш вола саг. Даьлаца иман дилла вац шоана из. Даьлах тешаш вац шоана из. Бусалба динца дагӀа долаш вац, бусалба нахах вац шоана из. Цо эзарза لا إله إلا الله оале, бусалба нахах ва со цо оале а тӀехьа, Даьла къамаьл цо бакъдалца, динца дагӀа долаш вац, бусалба нахах вац. «وما كان لمؤمن», Даьлаца иман диллача бусалба сага, «ولا مؤمنة», Даьлаца иман диллача кхалсага, никъ ма бац цо, «إذا قضى الله ورسوله», Далеи цун Элчано, «أمرا», цхьан белхагахьа цхьа соцам бича, цхьа решени йича, «أن يكون لهم الخيرة من أمرهم», шоай белхагахьа, Даьлахь, сона иштта хет, аз иштта дергда, со раьза вац, сона дезац, яха никъ бац хьона. Выбор яц хьона цар, выбор. Лай волаш вола сага выбор яц. Ше аьлча, ер хьаде аьнна дӀавахийтачул тӀехьагӀа, шийна бакъахьа хетар де йиш йолаш вий из? Вац. Вац. Фу да? Лай волаш вола саг, масала, цхьан аьла кӀал лай волаш вахаш вола саг ва, саг аьлу из дӀавахийтача, цхьа хӀама эцалахь аьнна. ДӀа а ваха, шийна бакъахьа хетар ийца, чувеча фу хургда цунна? ТаӀазар хургда, хургдеций? Хургда. ХӀана аьлча, ший мнени йола саг вац. Шийна хетар де йиш йола саг вац. Иштта да вай хьал. Тахан вай аьла АллахӀ ва, цун лай да вай. Цо яхар дича даьнна да вай. Цо яхар ца дой, вай хӀама кӀалдиса да, деха да, хьалакхургда вай. Цудухьа хӀанз укх духара духьал моастагӀал деш бола нах. ХӀанз дукха ха йоацаш нийсъенна случай я-кх вай мехка. БӀехача наха шоай саг цӀайигай, цӀенъяла йоал со аьлча, духар тӀадувха йоал со, Дала яхача беса, цӀенача кхалнахах хила йоал со. Тахан со цец синагӀа воагӀа. Цу нахаца Ӏа къамаьл дича, цхьа овлияшта, устазашта тешаш ма бий уж нах, ба. Шун сар дила хьанехк даьнна. Ай, овлия аз кхалнаха тӀера духар Ӏодаккха аьннад хьога. Ай, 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 овлия, цу сар истий ма хиннабий духар тӀадувхаш. Ай, мишта да ваха царца, цунца моастагӀал. Ӏа хьадер из да, соца къамаьл деча хана, масала, наха аз. Ну, Ӏа леладер кхыдар да. Хьо цунна духьал моастагӀал деш ва. МалагӀа овлия лархӀар хул из? Ай, нагахьа санна овлия, нагахьа санна духар тӀа ма дувхаш аьнна дале, хьа, хьа, тха овлия, тха кхалнаха берзан, берзан лелийта аьннад. Мегаш волаш маӀа саг ва, Ший кхалсаг ерзан лелтиг мишта я? Уж кхалнах-м тоабе а хала ма дий, даггара Ӏа царна хьехам бича, хьо тоабе хьежача тӀехьа, хала ма бий уж тоабе а тӀехьа. Цу кхалсаго духар тӀадувхар, из цӀенъяла хьажар, ший дегӀ цо дӀахьулдар, из доккха ниӀмат ма дий из, доккха ниӀмат ма дий из. Кхалсага ший безам хила, даггара Ӏа дехар дешка хала ма дий, хӀама ӀотӀаювхийта ераш, тоабе хала ма дий. Цудухьа шайтӀа кхалнах Ӏехабе атта ма дий. ТӀаккха со тоае лоал, цӀене лоал со, аьнна, саг дӀаэттача, цунна духьал моастагӀал деш вола саг, из бӀеха саг ва. Цу цхьанна овлияъ сий дац хьона. Е из овлияаш тӀехьа болхаш бац хьона, овлияаш кхайкадаьр Даьла ди да. Дала яхарчул совгӀа цар хӀама кхайкадаь дац. Нагахь овлияъ волаш вола саго кхайкаде йиш йолаш дац. Даьла китаб, пайхамара суннат, صلى الله عليه وسلم. Цунца тоам беш мел доацар ӀотӀадитта хӀамаш да наха, шоашкара дагадеха хӀамаш да, тӀехьа тӀабаьккхачар, шоашта пайдан духьа, укхо ер аьннадар аьнна, нах баар духьа, наха дагадеха хӀамаш да. Нагахь санна уж овлияаш бале, цар кхайкадаьр Даьла ди да. Нагахь санна овлияаш шо лоархӀаш дале, оаш хьиджабаца моастагӀал дергдац. Хьиджаб тӀайийха йолаш йола кхалсаг оаш хьиджаб Ӏояха яхаргдац. Шо нах, хӀанз уж Даьла моастагӀий, дӀахоза ма дий царна къамаьл. Шо Даьла моастагӀий, шо динца моастагӀал деш нах да. Шо Далла духьал даьнна нах да. Хьиджаб кхалсага тӀера Ӏо мел яьккха яхаш бола нах, Далла духьал баьнна нах ба уж. Даьлаца товсабенна нах ба уж, шоай хьакхеллача Даьлаца. Даьлаца тӀом кхайкабаьнна нах ба уж. СубхьаналлахӀ. ТӀом белгалбий шоана шоай хьакхеллача Даьлаца. Овлияашта духьал баьнна нах уж ба. Овлияашта ца безаш бола нах уж ба. Цудухьа нах кхетаде деза. Тахан хьиджаб нахага Ӏояха яхаш бола нах овлияаш лоархӀаш нах бац шоана, наоборот, овлияашта духьал баьнна нах ба шоана. Уж Даьла моастагӀий ба шоана. Къуръан хийца долаш бола нах, Къуръан чура алап хийца долаш бола нах. Цхьанне овлияас ала йиш яц шоана Къуръан чухьа, Къуръан иштта деша деза аьнна. Дала Ӏодоссадаьча беса мара деша йиш яц Къуръан. Къуръан чура цхьа алап лоӀаме волаш хийца волаш вола саг, динах дӀахаьда саг ва шоана. Из цхьаккха овлияашцеи бусалба динцеи Даьлаца дакъа долаш саг вац шоана. Бусалба саг вац шоана, цунга шоаш Ӏеха ма дайта. Шо жожагӀате чудугаш вола саг ва из. Цудухьа уж нах, уж моастагӀий, кхалнах тоабалар деза. Хьажал, Дала фу йоах Къуръан чу: «يا أيها النبي», йоах, ва пайхамар, йоах. «قل لأزواجك», хьай исташта дӀаала, йоах, «وبناتك», хьай мехкарашта дӀаала, «ونساء المؤمنين», Даьлаца иман диллача маӀача наьха кхалнахага дӀаала. Ва шо нах, яхаш, хьа дукха йоацаш, шоай цӀагӀара кхалсаго форма ӀотӀайийхай аьнна, шарӀо яхар даьд аьнна, шоай кхалсаг цӀайга йолаш бола нах, гаргало оаха хьоца хоадергья яха болаш бола нах, шоана дӀахалда. Шо Даьлаца иман дилла нах дале, шуга Дала йоах, шоай кхалнаха духар ӀотӀаювха. Нагахь санна шо Даьлаца иман дилла деце, нах кхеста ма ве, бусалба да тхо яхаш. Тхо бусалба нах дац аьле, тхона форма езац, тхона бусалба ди дезац, тхона Къуръан дезац, аьле, да утта. Шоай йолаш йола бӀехал наха хьабӀаргайта. Хьажал, къайлагӀа цаӀ леладеш, наха хьалхашка кхыдар леладеш, ва нах, дӀахьаций шо шоай долаш дола хӀама. Хьажал, открыто, тхо ераш да, е хӀама леладеш да, шуцара гаргало езац, шо бусалба хеташ дац аьнна. Масала, керастал деш вола саг, хьажал, хьо керастал деш вале, хьо хьанехк дер яхаш, масала, хьо Даьла воацачунга кхайкаш вале, хьо бусалба вац, йоах шарӀо. Из дӀаала, из дӀаяха хьона оаха, хӀана аьлча тхоай дог тешаш дола хӀама да-кх из. Тхо бусалба дац яхаш, но бакъда хьаэтта гуча хьаала вац хьо. ТӀаккха фу Ӏакъидат да хьа из? Фу ди да оаш леладер? Фу хӀама да оаш леладер? Ай, дегӀа хӀама дий оаш леладер? Шоаш леладеш долча хӀамах тӀа ца дашаш оаш леладеш дола хӀама, дегӀа хӀама дий из? Цох ма хой из дегӀа хӀама дале. Цудухьа дагахь санна шо Даьлаца иман дилла нах дале, оаш шоай кхалнаха духар тӀадувхаргдар. Оаш шоай кхалнаха чукхувлабар, цу духар ӀотӀайийхад аьнна. «يدنين عليهن من جلابيبهن», йоах Дала. Цар дӀа лакхера денз шоай джилбабаш арабий, ший дегӀ дӀахьулдеш, ӀотӀакхецал, йоах Дала. ЦӀенача кхалнахага деш дола васкет да ер. Хьажал, цу кхалсаго йоах, цӀена лоал со, йоах, цӀенача кхалнахах хила лоал со, йоах. Пайхамара истешта тара хила лоал со. Пайхамара асхьабий истешта тара хила лоал со. Тахан овлияй истешта тара хила лоал со аьнна, цу духар ӀотӀайийхача, цунца гаргало хедеш вола саг, из дӀахоадерг йолаш вола саг, бусалба динца дакъа долаш саг вац, овлияшца дакъа долаш саг вац. Уж нах бусалба наха дӀатетта беза. Цу нахаца бусалба нах бойкот е еза, хӀана аьлча уж нах магӀа баха йиш яц, цу нахаца гаргало лела йиш яц, хӀана аьлча Даьла дина духьал баьнна нах, Даьла динца моастагӀал деш бола нах фу гаргало хургья царца? Хьо бусалба вац яхаш болча нахаца фу гаргало лелаергья? Хьо ве веза яхаш болча нахаца фу гаргало лелаергья? Хьоца гаргало хетта волаш вола саг, цунцара гаргало хоаде еза яхаш болча нахаца фу гаргало ергья? Хьалха вӀашагӀъетталца цхьа шайка яр, вӀашагӀкхийтте, ери дӀахоаде веза аьле. Шоаш ца мел везаш вола саг дӀахоадавеш. Тахан вайна хеза къамаьл да-кх из, да-кх уж. Бусалба болаш бола гӀалгӀашца гаргало лелаеш вола саг дӀахоаде веза. ХӀа, бусалба нахаца гаргало лелавеш дӀахоаде веза йоах. ТӀаккха бусалба нахаца гаргало лелаеш вола саг бусалба саг ва. ТӀаккха бусалба нахаца гаргало ца лелар деза дий, бусалба волаш волча сага деза дац. Кераста сага никъ ба из. Кераста нах, йоах, гаргало дӀахеде, йоах, бусалба нах. Гаргало Дала чӀоагӀа дийца ма дийцай, чӀоагӀа лораде ма аьннадий. Гаргало хоадаь, хьо хоадаьчунца, къудси хьадисага йоах, хьо хоадаьчунца гаргало хоадергма аз, йоах Дала. Хьажал, бокъо йоацаш гаргало дӀахедеш болча нахацара гаргало Дала дӀахоадаьй, цу нахаца Даьла гаргало яц. МалагӀа овлияаш кӀалхардоагӀаргда шо? МалагӀа кхоана къематдийнахьа оаш овлияаш ба яхаш бола нах шух удаб? ДӀадовла, дӀадовла, шо унзара нах да, шо хьалакхинна нах да, шо бӀеха нах да, ай фуд оаш дувцар? Ай бусалба нах хьалак ма барий оаш, е тоаба хьалак ма йир, хьа ма йирий оаш яхаргда шуга наха. Кхоана къематдийнахьа оаш беза баь болаш болча наха. «يدنين عليهن من جلابيبهن», йоах Дала. Хьажал, джилбаб Ӏотхецар, «ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». Цу кхалнаха дикагӀа ма да из, йоах. Уж бовзаргахьа. ЦӀена кхалнах ба аьнна бовзаш хургба уж. Хьажал, берзан баьнна лелаш болча кхалнаьха сий хургдий? Хургдац. Водача, воагӀача шок етташ, кегий нах тӀехьа ухаш, дӀахо кхы бӀеха хӀамаш гуча ма долий. А цӀена йолаш йола кхалсаг, ший дегӀ дӀахьулдаь йолаш йола кхалсаг, цун наха зе дергдац. Цунца границаш хургья. Даьла, ер цӀена кхалсаг я, укхунца вай эхь-эза долар мегаргдац вайна, из чакхдаргдац, аьнна, уж юхакхетаргба. «وكان الله غفورا رحيما». АллахӀ гешт деш ва шоана, тӀехьа гешт деш, къахетаме ва шоана, йоах. «المرأة عورة», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхалсаг Ӏоврат да шоана. ДӀахьулъе езаш я шоана. Ӏоврат яхар фуд? Хьона гучадалар ца ловш дола хӀама да из. Цхьа сакхат хулий хьа дегӀагахьа, масала. Цхьа сакхат да-кх. Из сакхат дӀахьулде хьожаргма юй хьо, гучадаккха хьожаргма мишта ва хьо? Хьожаргвац. Иштта хӀама я кхалсаг. Из дӀахьулъе хьажа везаш ва хьо, хӀана аьлча хьа цӀа, хьа фусам сийсаздоаккх цо, нагахьа санна Ӏа из ерзан арайолийте. Кхалсаг дӀахьулъе еза, кхалсаг лорае еза, кхалсага де лораде деза, цун гӀулакх лораде деза. ДӀа маьрша ала, бӀеха мел дола хӀама хьаде, керастал де, форма тӀа ма юха, яхаш бола нах, царна кхалнах тоабалар ловц, уж во нах ба, уж бӀеха нах ба, нах цӀенбалар лугаш нах бац уж. Цудухьа цар Даьла динца моастагӀал леладу, уж Даьла дина духьал баьннаб, уж нах динца дакъа долаш нах бац. Цудухьа цахана цу наха дукха кегий нах жаловаться деш ба-кх. Тахан нанас Ӏоваь волаш вола воша волча, дӀачуваха, тезет дале, хьоалчагӀ дале, дӀачуваха Ӏоотташ волаш вац хьо. Хьо Ӏоеттачул тӀехьагӀа, е саг, хьажал, хьанехк тӀера хьа воша вий ер, ва, ер ара ца воалийта, тхо хьа коа чудоагӀаргдац цунна, аьле, уж ультиматумаш оттаеш, хӀанз а тӀехьа уж хӀамаш долаш да. Ер дӀаараваккха хьа нанас Ӏоваь волаш вола воша. ТӀаккха тхо коа хьачудоагӀаргда вайна. Ӏа ер дӀаара ца воаккхе, тхо доагӀаргдац. Вож вар шийга ди ца хиларах, царех ца вахьарах, цо хьанехк тӀера хьай Даьла духьа, гаргара саг вале, воша вале, йиша яле, хьо дӀа ца воде, нах са коара дӀагӀоргболаш. Ай, валлахӀи, хьа коа ма баккхабалар уж нах. Уж нах хьа коа ца баккхарах доккха ираз ма дий. Фу дувц Ӏа? Тахан хьай нанас Ӏоваьча вешийца гаргало мишта хоадаь Ӏа уж, уж хургья, уж шайга бахьан долаш. Нах ба уж, нах хьалакбеш, наха зуламаш деш, Далла духьал баьнна болаш, уж нах бахьан долаш, ай, хьай нанас Ӏоваь волаш вола, тоъ а дилла йолаш, хьона накъавоаг волаш волча хьай вешийцара, хьай йишийцара гаргало мишта хоадаь Ӏа, ва саг? Ай, кӀезига хьаькъал хила мегац саг, субхьаналлахӀ. Ай, е нах бахьан долаш, е нах шо даарал совгӀа хӀама дагадоалаш нах бац шоана уж. Даггара хӀара дийнахьа шо дуаш латт цар. Шо кхестадеш нах ба уж. Шо хьалакдеш нах ба уж, шуга оапаш бувцаш. Ай, уж нах дӀаарабаха, уж нах, наоборот, лелабе беза. Вер тоаба хьавӀашагӀкхийтта, уж нах ма дарий шо дӀахоаде, уж нах дӀахоадабе ма безар оаш тоабах. Е нах укх массехк шера е тоаба кхестаяь нах ба, е тоаба хьалакъяь нах ба, бусалба нах бийкъа нах ба, бусалба нах цӀаккха барте ца баьхта нах ба, бусалба наьха цӀий Ӏайхийта нах ба, тхогара ца доагӀаш ахча дӀадаьха нах ба, ахча дӀа а доагӀаш бӀаьхий нах бузабаь нах ба. Ераш коррупционераш ба, действительно. Ераш бӀеха нах ба аьнна, дӀахоадабе безар. Ну, тахан из хӀама да цӀагӀара. Цудухьа уж хӀамаш доаккхаш да. Цудухьа тахан йоах вай, саг нагахьа санна уж зуламхой совцабе беза уж зулам. ХӀана аьлча цар деш дола зуламаш хӀанзалца гучахьа леладаьд, хӀанз къайлагӀа кӀалгӀолла дани, уж шоаш зуламаш чакхдаха гӀерташ ба, цу зуламхошка йоах вай, Даьлах кхерадале совца шо, меттадовла деза шо, Даьла дина хьатӀадовла деза шо. Оаш хӀанзалца мел леладаьр шоана шоаш тӀа хов, цхьаккха хӀама доацар. Из харцо йолга. Из харцо йита-йита тоадала деза шо, шо тоадалар лов тхо. Бакъда шо тоа ца лой, оаш деш дола зулам хьехаде долаш да. Оаш деш дола зулама духьал бусалба нах духьала лелаергья. Шун зулам юхасоцаде бусалба нах хьожаргба. Оаш харцахьа дӀахьехадеш йола гаргалонаш, дӀахьедеш йола гаргалонаш. Оаш цӀагӀара арабоахаш шоай фусамера, Тезет долча дийнахьа, хьоалчагӀ долча дийнахьа, нанас Ӏоваь волаш вола вешийга воша оаш аравоаккхаш, оаш леладеш дола хӀамаш, шо нах кхестабеш бола нах, шо наха довзаш хургда. Ший цӀагӀара саг аравоаккхаш вола саг, хьажал, хьа коа хьачу а вена, тезет долча хана, хьоалчагӀ долча хана, хьо гаргара саг хилва из, е кодам бе хьавена саг хилва из. Бокъо йоацаш хьо саг аравоаккхаш вале, хьо зуламхо ва, хьо бӀеха саг ва, хьо вувца везаш ва, хьо наха вовзийта везаш саг ва. Цудухьа бусалба нах, шоаш нагахьа санна шух бусалба хете, кхерадеза шо, гаргало хоадарах кхерадеза шо. Кхерадеза шо, хӀана аьлча наха мара кхераш мишта ба дукхагӀбараш. Наха хьалхашка шоай цӀи бӀехъялар кхераш ба. Цудухьа, ва нах, зуламхой, зулам юхасоцаде. Царна тӀехьара цхьа хӀама хьадергдар аз, кӀезига ваьхавенна вале, кӀезига ду шо. Тахан вай дӀа кафеш, ресторанаш я, дӀачувахачул тӀехьагӀа дукха ца доагӀа ирча хӀамаш бӀаргагуцуча. Къаьстта тахан латташ йола хан чухьа дукха йоацаш со сай нийсвеннав цхьаннахьа. Хьажал, уж кафеш, ресторанаш, хӀамаш лелаш болча нахага йоах аз. Дала яхача беса нагахьа санна оаш шоай болх дӀахьой, Дала шун белхагахьа беркат дергда. Дала рузкъа совдоаккхаргда шун. Шун хӀама Дала беркате дергда. Нагахьа санна Дала яхача беса боацаш, оаш Даьла дина духьал болаш болх дӀахьой, Дала шун хӀама дохадергда. Дала шун хӀама кӀалдитаргда. Хьарам хӀама шоай кафе, ресторанера дӀаарадаккха. Хьарам хӀама ма хилийта. Бокъо яц. Хьарам хӀама леладеш вола саг хьачу ма ахийта. Хьа дукха йоацаш цхьа шайка вӀашагӀкхийтта. Алкоголикаш я-кх уж тахан, уж миччахьа цхьаннахьа балха тӀа хургба уж. Цхьа Ӏайна цхьа бригада я-кх уж, баьхка хьалъяьнна, локхаш пандар болаш ягӀаш я-кх уж бригада. Даггара хӀара дийнахьа боабеш бусалба нах ба сектор Газе. А ер пандар локхаш я, ер бригада. Ер сина гӀадбаха пандар локхаш ба сона хац. Уж нах хьачубита бахийтаргбац бусалба волаш вола саго. Уж нах лелхабе беза. Цудухьа йоах вай, бусалба вежарашка йоах вай. Ва бусалба вежарий, шоай, ва бусалба вежарий, ва бусалба нах, шоай ресторанашкахь, шоай кафешкахь долаш дола бӀеха хӀама дӀадаккха. Мег волаш вола сага хьачува чам бац, цудухьа мег болаш бола нах цу чура дӀаух, цу чу бӀеха хӀамаш доландаь. Уж бӀеха хӀамаш леладеш бола нах, нагахьа санна цӀа шоца оаш уж совцабой, оаш дӀалелхабой, кхы боагӀаргбац. БӀехача сага, бӀеха моттигаш лехаргья цо. ЦӀена нах ухаргба шоана. Шо хӀама доацаш, шо рузкъа доацаш дусаргдац шо. Ай, къаракъ оаха ца молийте, оаха гӀали ца увсте, оаха ер ца дайте, хӀама хьатӀадоагӀаргдац тхона яхаш ба-кх вай нах. СубхьаналлахӀ. Ар-Раззакъ АллахӀ ва, рузкъа луш вар АллахӀ ва. Ай, Дала, из хьона цу къаракъа тӀагӀолла, цу гӀалин тӀагӀолла хьатӀадоагӀаш дола рузкъа Дала дохадергда хьа, Дала беркат доацаш дӀадоаккхаргда хьона из. Рузкъа дац хьона из, рузкъа хьалуш вар АллахӀ ва. Рузкъа хьалуш вар АллахӀ ва, из кхетаде деза вай, ва нах. Хьо ресторан хьайийлла ва, хьо кафе хьайийлла ва, цхьан дийнахьа Дала лоттадаь дӀаяккхар ва хьа из, еррига хӀама. Цу чу Ӏоасал хилар бахьан долаш. МалагӀа рузкъа, малагӀа пайда хилар хьона цох? Кхоана из хьа Дала хьалоттаяь, е лаьтта кӀалхара Ӏочудахийтача, Ӏочуйохийте, малагӀа пайда ба цох хьабаьннар? Цхьаккха пайда бац. Хьона дийза дола дар рузкъах ваьлар хьо, деррига хӀамах ваьлар хьо. Дала яхача беса, хьо цу чу болх беш хуле, Дала хьа рузкъа совдоаккхаргда. Цудухьа Ибн МасӀуда йийцача риваятагахь пайхамара йоах: «إياكم والمعاصي», къинойх лоралелаш, йоах, ва нах. «إن العبد ليذنب الذنب فيحرم به رزقا قد كان هيئ له». Боккъал Даьла лай волаш волча сага Дала цхьа рузкъа дегӀа хила тарлу, бакъда цо къинош дар бахьан долаш цу рузкъах Дала воаккх из. Доккха хӀама дийца. Шун ресторанашкахьа йолаш йола Ӏоасал бахьан долаш, шарӀан духьал долаш дола хӀама оаш цу чу дозволять дайтар бахьан долаш, хьачуухаш нахага оаш цу чу къаракъаш мел дар бахьан долаш, оаш цу чу цадоагӀа хӀамаш леладайтар бахьан долаш, Дала шоана дегӀа долаш долча рузкъах доах шо, ва нах. Дала цу рузкъах доах шо. Из рузкъа наха шугара доаккхаргда. СубхьаналлахӀ. ДӀахо Дала фу йоах хьажа? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Даьла къамаьл доаладир. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: «فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم». Цу дӀа беши, сади, сад лелаш цхьа нах хиннаб, Дала Къуръан чу хьехабеш ба-кх уж. Делахь, сихонца мискача наха хӀама лургйоацаш, сомаш хьа а даьха, из дергда вай, дӀахьоргда вай сомаш, мискача наха хӀама лургьяц вай, иштта цхьа тийша болх бергба вай аьнна, шоай сади, иштта царна лайнача хана, хьажал, мискача наха рузкъах юхатоха царна лайнача хана Дала фу дир? Бийсанна, вӀалла царна дагадоацача хана Дала цӀи тӀаялийтар. ЦӀи яйта, из еррига беш хьалакхийра. Цхьаккха йоацаш беса дӀаяьлар-кх из. Цхьаккха хӀама хинна йоацаш беса юхаяьнна дӀаяьккхар из Дала. Цудухьа йоах вай ер аят чӀоагӀа Бусалба наха чӀоагӀа хьехам ба-кх укх аятагахь. МоллагӀа хӀама дӀадоладе воаллаш волча сага хьарамча хӀамах лоравала веза бусалба саг. Хьарам хӀама шийна гаргадайта йиш яц, хӀана аьлча хьарам хӀамо хьа цӀена долаш дола рузкъа бӀехду цо. Рузкъа мел кӀезига мара из ца хилар, Дала цу рузкъагахь хьона беркат дой, укхунца из дукха долаш санна хетаргда хьона. Мел дукха мара из ца хиларах, Дала хьа цу рузкъагахь хьона беркат ца дой, валлахӀи, рузкъа доацаш санна хетаргда хьона. Цудухьа хьа хьал тоадеш вар АллахӀ ва, хьона рузкъа лоаттадеш вар АллахӀ ва, рузкъа луш вар АллахӀ ва, Дала хьога шийна мутӀахьа хила йоах. Ресторан хьо хьайийлла вале, кафе хьо хьайийлла вале, цудухьа хьарам хӀама дӀадаккха, хьарам хӀама оаш дӀадоаккхе, мег болаш бола нах хьачуухаргба шоана. Хьарам хӀама цу чу мел долча хана мег волаш вола саг цу чура дӀагӀоргва шоана, кхы цу чу воагӀаргвац шоана. Из кхетаде деза вай. Дала ше вай хьалаш тоадолда, Дала ше вай хӀамаш, ресторанаш, кафеш лелаеш бола нах, уж тоаболба. Дала нийса долаш бесса, Дала яхаш бесса, из болх дӀахьош болча наьха, цар Ӏамалгахь Дала беркат совдоаккхалда. Дала цар болх беркате болба, Дала цар рузкъа совдоаккхалда. Дала ше бусалба наха накъабоалаш бола нах уж совбоахалба, бусалба наха дог лазаш бола нах уж совбоахалба, бусалба нах чӀоагӀа болба, бусалба наьха дегамаш чӀоагӀа долда, Дала вайна юкъера зуламаш дӀадоахалда, Дала бусалба наха духьал моастагӀал леладераш, бусалба наьха гаргалонаш хедераш, бусалба нах хьалакбе гӀертараш, бусалба наьха ди хьалакде гӀертараш, бусалба наьха кхалнах хьалакбе гӀертараш, Дала ше уж тоалургбале тоаболба, тоалургболаш беце, Дала дӀагаьнабоахалба уж. Дала ший аяташ, ший белгалонаш цу нахагахь бӀаргайталда вайна. АллахӀо жугтий бохаболба, цар хӀама дохадолда. АллахӀо шоаш леладеш дола зуламаш шоай фусамашкахьа хьагучадоахалда царна. Дала цар чуетташ йола уж ракеташ юха шоай фусамашкахьа чуетталда царна. Дала кӀалхара лаьтта Ӏочуухаш Ӏочуухийталба уж. ВаллахӀи, царна бӀаргадайна доацаш дола Ӏазап, хало Дала бӀаргайталда царна. ЦӀаккха уж укх лаьтта букъ тӀа маьрша хургбоацаш, цӀаккха гӀадвахар яхаш дола хӀама цар дегамашкахь хургдоацаш, Дала иштта хьалаш хьаоттадолда царна. Дала вай бусалба вежарий, йижарий лораболба, сектор Газе болаш бола вай бусалба вежарий, йижарий, цар цӀий лорадолда, цар сий лорадолда, цар фусамаш лорайолда. Дала цу моастагӀчоа духьал латаш бола нах уж чӀоагӀа болба, уж котбоахалба. Дала цар дегамаш чӀоагӀа долда, цар ди чӀоагӀа долда, цар иман чӀоагӀа долда, Даьла дина тӀа латтар чӀоагӀа долда. АллахӀо котбоахалба, дӀакхелхараш даькъала болба, шухӀадаий даржаш царна лолда. АллахӀо дийна бисараш, човнаш яь дийна бисараш царна моаршал лолда. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا في كل مكان، واشف مرضى إخواننا وأخواتنا في غزة. اللهم انصر أهلنا في غزة. اللهم انصرهم على أعدائهم من اليهود وأعوانهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم نصرا عاجلا. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم ارحمهم واغفر لذنوبهم. اللهم تقبل موتاهم في الشهداء وارفع درجاتهم في جناتك النعيم. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان، واحفظ دينهم وعرضهم ودمهم ومالهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك، اللهم عليك بأعدائك، اللهم عليك بأعدائك في كل مكان. اللهم عليك باليهود الملعونين الغاصبين. اللهم دمر جيوشهم واهزمهم واقتلهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم طهر الأرض منهم ومن دنسهم ومن ظلمهم وقتلهم. اللهم حرر المسجد الأقصى وفلسطين منهم يا رب العالمين. اللهم حرر فلسطين بأعمال المجاهدين منهم وأصلح أعمالهم يا رب العالمين. اللهم اجعل دعاءنا سببا لتحرير فلسطين والمسجد الأقصى، واجعله سببا لنصرة دينك وعبادك الصالحين. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.